Hola amiga, el día de hoy vamos a necesitar unos 4 ajitos, una cucharadita de comino, cucharadita de pimienta negra, una cucharadita de orégano, 2 hojitas de laurel y un pedacito de canela, 2 tomatitos, 3 chiles puya y 7 chile guajillo. También vamos a necesitar nuestro kilo 700 aproximadamente de costilla de puerco y la vamos a ir cortando en trocitos. Mi medida es 2 huesitos, cada 2 huesitos le corto, esta es la medida. Le echo agua con sal, la sal que tú creas que sea necesaria para que quede de buen sabor tu costilla y tapamos. También vamos a poner a cocer nuestros chilitos y una vez que hiervan los apagamos. Aquí tengo un arrocito reservado para mi comida. Esto es opcional, se lo estoy mostrando porque es opcional. Y cuando veas que ya está cocidito, lo destapas y lo empiezas a mover para que se cocine bien de todos lados. Si tú quieres utilizar una más grande, una cazuela más grande que la mía, estaría mejor. Pero la verdad es que no me quejo, el resultado me gustó bastante. Y cuando ya esté bien cocidita la costilla, pues ya vas a ver que se va a ir dorando porque ya se evaporó todo el agua y quedó la grasita de la costilla. Con la misma grasita de la costilla, pues se va a ir dorando nuestra carne. Ahora vamos a licuar los tomates, los chiles y también le vamos a poner todos los condimentos que yo te había mencionado antes. Los tomates no se pusieron a cocer, así en crudo se van a licuar sin problema. Y con poquita agua de los chiles vamos a empezar a licuar y vamos a colar encima de nuestras costillitas. En este punto ya para mí están bien, de tanto de cocidas como de frititas. Están súper suaves las costillas. Y ahora voy a colar toda la salsa que licué con todos los ingredientes para que no haya impurezas o pedacitos de algún condimento. Sazonamos con sal. Ahora mezclamos un poco ya que le pusimos la sal para revolver muy bien con la salsa y que todo se vaya integrando muy bien. Y esperamos por unos 20 minutos aproximadamente más para que realmente ya estén en su punto nuestras costillas de sabor, de jugosidad y de todo. Le retiramos un poco la grasita que va soltando. Bueno, yo lo haré. Si tú no lo quieres hacer, no hay ningún problema. Pero a mí sí me gusta que quede un poquito más limpia nuestra salsa. Así que de esta manera yo la voy retirando. Así es como se ve. Y nuestras costillitas ya están listas. Ahora sí, vamos a emplatar. De esta manera fue como nos quedó a nosotros. Espero que te haya gustado el video y lo puedas intentar en tu casa y lo puedas disfrutar también. Dale like, suscríbete y comparte. Hasta luego.